Sábato postcineres. Salvete, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eques lexio, sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore vidi diesus publicanum nomine levi sedente mateloneum et ait ili me, et relictis omnibus surgens secutus est eum. Et fecit ei convivium magnum levi in domo sua, ed era turba multa publicanorum, ed aliorum quicum illis eran discumbentes. Et murmuraban farisei, et scribe eorum adversus discipulus eius dicentes, quare cum publicanis et peccatoribus manducatis et vivitis, et respondens Iesus dixit ad illus, non egent, qui sani sunt medico, Sed quimale male avent, non veni vocare justos, sed pecadores in penitentiam. Verbum Domini. En aquel tiempo, Jesús vio a un publicano llamado Leví, sentado al mostrador de los impuestos, y le dijo: Sígueme. Él, dejándolo todo, se levantó y lo siguió. Leví ofreció en su honor un gran banquete en su casa, y estaban a la mesa con ellos un gran número de publicanos y otros. Los fariseos y los escribas dijeron a sus discípulos, criticándolo, ¿Cómo es que coméis y bebéis con publicanos y pecadores? Jesús les replicó, No necesitan médico los sanos, sino los enfermos. No he venido a llamar a los justos. sino a los pecadores a que se conviertan. Palabra del Señor Cai meta tauta excelcen, cai eceasato telonen onomati lewin, cacemenon epito telonion, cai eipen auto, acoluce moi. Cai catalipon panta, anastas, ecoluce auto. kai epoiesen doxen megalen leuis auto en theoikia autou kai en ochlos polius telonon kai alon hoi esan metauton katakeimenoi kai egon gitson hoi farisaioi kai hoi gramateis auton pros tus macetas autou legontes Dia ti metaton telonon καί χαμάρ τολόν εσθίεται, καί πίνεται. Καί αποκριθέις ο Ιησούς έιπεν προς αυτούς. Ου χρέιαν έχουσιν, χοί χυγιάινοντες χιατρού, αλλά χοί κακός έχοντες. Ου κελέλυθα καλέσαι δικάιους, αλλά χαμαρτωλός εις μετάνοιαν. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.